held að það sé mjög mikilvægt þegar þú horfir á grunnrannsóknir og hvernig það tengist inn í atvinnulífið að búa til umhverfi sem hvetur alla aðila, atvinnulífið og ríkið til þess að setja pening í þessi grunnrannsóknir. Og það þarf einhvern veginn að búa til einhverja pípu sem hjálpar þá að fyrirtækjum að fjármagna doktorsnema og hjálpar háskólum að sjá ávinning af því að vinna með atvinnulífinu. Rannsóknir og samstarf háskóla og atvinnulífsins gríðarlega mikilvæg fyrir hin ýmsu svið. Þetta samstarf gerur okkur kleift að hraða framþróun í ýmsum geirum atvinnulífsins. Til dæmis í orkuveitunni þá eru við flest með doktorspróf sem eru í forðastýringu og auðlindastýringu hér bæði fyrir lágheitan, fyrir kalda vatnið og fyrir raforkuframleiðslu. Rannsóknir og doktorsnám skipta atvinnulífi miklu máli að raun og veru byggja náttúrulega fyrirtækin alltaf á því að þróast áfram. Og ef við hreyfumst ekki áfram og breytumst, þá stöðnum við og þá drögumst við aftur úr. Þannig að það mjög mikilvægt að þegar að horfa á hvað fyrirtæki eru að þróa, sérstaklega í nýsköpun og þetta komið eitthvað sem að horfa til framtíðarinnar. Þetta allt byggt á grunnrannsóknir sem koma úr háskólum. Innan háskólasamfélagsins býr mikil þekking. Til þess að koma þekking áfram, það það bara mjög einfalt, þarft samstarf. Sérstaklega hjá framleiðslu fyrirtækjum að það ekki tími til að kafa djúpt og þetta við að stuðla að nýsköpun með svona samstarfi. Í háskólanum einnig uppspretta heilmikilla þekkingar og nýjunga og nýsköpunar sem að geta orðið að verðmætum í atvinnulífinu. Hugverkadrifið samfélag lykillinn að framtíðinni. Án framþróunar og án doktora þá hljótum við að vera staðnir. Forseti, rektor, ráðherra, góðir gestir. Innilega velkomin á ráðstefnu ávinning doktorsnáms fyrir íslenskt samfélag. Við ætlum hérna í dag að skoða þetta áhugaverða málefni út frá ýmsum hliðum, svo sem hver eru þarfir atvinnulífsins fyrir doktorsmennta fólk, hvernig hlúð að doktorsnámi hér miðað við samanburðarlöndin okkar, hvaða dæmi höfum við að doktorsnemar hafi látið til sín taka og jafnvel orsaka straumhvörf. Og við höfum fengið til okkar hérna góða gesti úr ólíkum áttum til að fjalla þetta mikilvæga málefni. Það mikið við hæfi að Guðni Peder Holk Nielsen, forseti Íslands og prófessor í leyfi við Háskóla Íslands muni opna fundin. Strax eftir muni rektor Háskóla Íslands, Jón Atli Benediktsson, ávarpa fundin í kjölfarið. Við höfum svo fengið sérlega áhugaverðan erlendan gest, Peder Holk Nielsen, forstjóra Novozymes til að deila með okkur sinni alþjóðlegu sýn og reynslu. Og síðan mun ég fá hérna á pallborðið til mín reynslubolta úr íslensku atvinnulífi. Það eru þau Hörður Arnarsson og Ásthildur Óttarsdóttir til að greina og ræða umræðefnið. En Lilja Alfreðsdóttir, mennta- og menningarmálaráðherra, mun síðan loka fundinum. Dagskráin því stjörnum brýnt, en svona inn á milli ætlum við líka aðeins að punta upp á þetta með klippum úr viðtölum við hin ýmsu viðmælendur. En nú okkur ekkert að vanbúnaði og ég ætla að bjóða Guðna Peder Holk Nielsen velkomin á svið. Rektor, kollegar, aðrir góði gestir. Það gaman að koma á svona málþing og fjallum efni sem stendur hugmanns og hjarta nærri og eitthvað sem maður þykist geta talað að einhverju viti og þekkja á eigin skinni. Ég á mjög góðar minningar frá mínu doktorsnámi. Ég var að segja við rektor núna hérna í andirinu að þegar maður lítur öxl þá þetta eitt skemmtilegasti tími ævinnar að fá að einbeita sér algerlega að manns hugðarefni og eins og við gerum í hugvísindunum við að okkur heimildum, fara á söfn og ég svo heppinn í samtímasögunni eða óheppinn að ég get tala við heimildirnar að taka viðtöl, koma svo með allan þennan sarp, vinna úr honum eins og ég gerði á sveitasetri, reyndar hlöðu við hliðina á sveitasetri sem var búið að breyta og liggi yfir þessu öllu saman
sjá svo afrakstur erfiðisins, ritgerð verða til, leggja þetta fram, verja og fá svo nafnbótina og halda áfram með hana út í lífið. Þetta eru forréttindi, einstök forréttindi að fá að verja lífi sínu, þessum kafla í lífi sínu á þennan hátt. En þessi leið getur verið þyrnum stráð. Ég man að við sem vorum í þessu saman úti á Englandi, við gerðum svona með okkur samkomulaga. Það væri tvennt sem mætti aldrei spyrja að. Fyrst, hvernig gengur með ritgerðina? Og svo, hvenær stefnir á að skila? Ég man líka eftir sögum af vinum sem flosnuðu upp úr doktorsnámi, náðu ekki sambandi við leiðbeinenda, það einhvern veginn tókst ekki að ná því trausti sem þurfti, og stressið, fólk á barmi taugaáfalls út af áhyggjum yfir því að illa gengi, áhyggjum yfir því að fé fengist ekki í verkefnið og þar fram til göttunum. Þannig að ég ætla ekki að búa til glansmynd eintóma af doktorsnámi. Og við vitum það, rannsóknir hafa sýnt. Stress meðal doktorsnema umtalsvert og þetta eitthvað sem ég segi ekki að við eigum að ráða bót á 1, 2, 3 en vera vakandi fyrir þessum vanda. Og hvað gerist svo? Svo maður komið með nafnbótina og vill láta að sér kveða, vilji fólk freista þess að ná lengra á vettvangi fræðasamfélagsins, þá snýst þetta stundakennslu og það hark allt saman, ný doktorastyrki, birta eða hverfa, publish or perish, og þetta geta verið aftur stressandi dagar. Styrkir hér og þar sem betur fer vaxandi og þeir eflast, en hlutfall árangurs í þeim efnum ennþá of lágt og því fylgir líka stress, vanlíðan, vonbrigði og hvað tekur svo við þegar styrkirnir fást ekki? Ég hef mjög gaman af Bubba Mortens, vitna í hann gjarnan eftir minni og þið muni hvað hann sagði í laginu: það engin styrkur í dag, þið getið farið heim og slappað af, legið yfir Netflix eða farið í bað, ahaha. En atvinnulífið, kannski þá lausn að fá í atvinnulífinu, ef háskólaliðið vill ekki fá mann, þá fer maður þangað. Já, það ekki alltaf hægt að láta alla drauma rætast. En hverjar eru þarfir atvinnulífsins? Og hvernig eigum við að mæta þörfum atvinnulífsins? Hverjar verða þarfir atvinnulífsins? Guðmundur Hannesson, háskólarektor, hann velti þessum spurningum fyrir sér og fleirum fyrir það bil 90 árum. 1927 muni ég rétt. Þá skrifaði hann af djúpri speki þetta einmitt. Hvað þarf samfélagið, hvað þarf atvinnulífið af háskólafólki? Og ekki man ég nú þetta eftir minni, þótt ég geti vitnað í Bubba, þá get ég ekki vitnað í Guðmund Hannesson, án þess að hafa hér tossamiða, forsetar þurfa þá víst. Guðmundur skrifaði: skólalærdómur árum saman gerir marga óhæfari til þess að bjarga sér í venjulegu atvinnuvegunum. Nú útskrifaðir kandidatar frá Háskóla Íslands, þá eina háskólanum, þetta voru mest lögfræðingar og læknar og prestar. Hafi ég skilið söguna rétt, þetta má allt lesa í aldarsögu Háskóla Íslands eftir kollega minn, Guðmund Hálfdanarson, sem hér En hafi ég skilið þetta rétt, þá hafði Guðmundur engar áhyggjur af prestunum, þeir myndu alltaf spjara sig. En það væri meiri vandi með læknana og lögfræðingana. Við varum að framleiða allt og mikið af þeim. Óþörfu læknarnir verða að sníkjudýrum á þjóðarlíkamannum, líkt og óþarfir lögfræðingar.
Ég tel þetta háska, bæði fyrir þjóðina og stéttirnar. Ég er sem sagt að vitna í Guðmund, nota bene, þetta ekki. Og hvað var til ráða? Háskólinn skilaði skýrslu 1927 og það var mat nefndarmanna þar að landinu dygðu 4 guðfræðingar, 4 læknar og 3 lögfræðingar hvert ár. Skipuleggi það svona. Jú, og svo reyndar einn meistari í íslenskum fræðum 3. hvert ár. Auðvitað var aðsóknin í háskólan miklu meiri og auðvitað var vonlaust að reyna að stýra þessu. Og háskólinn reyndar að veikum mætti vildi færa út kvíarnar, hefja kennslu og nám og rannsóknir í búvísindum og raunvísindum. Það var bara ekki til fjármagn í það. En ég rifjaði upp hérna til þess að sýna hvað okkur þykir þetta hallærislegt og fyndið núna og líka þessu verður nú ekkert stýrt, held ég. Við sjáum ekki fyrir núna hvað atvinnulífið þarf eftir 5 ár, 10 ár, 15 ár og líka við getum ekki, finnst mér, áætlað og látið meintar þarfir atvinnulífsins ráða því hvað stúdentar fara að gera þegar þeir koma í háskóla. Þar verður frelsið að ríkja og svo sveigist þetta einhvern veginn saman. Og í þessu öllu megum við líka aldrei gleyma grunnunum, undirstöðu allra rannsókna og vísinda sem frelsið. Frelsið til að skiptast á skoðunum og efast og gagnrýna stjórnvöld, gagnrýna atvinnulífið. Það var fyrir 90 árum að ungur maður orti undarlegt kvæði unglinginn í skóginum og Alþingi hafði snör handtök. Þessi maður á engan stuðning skilið við sinn leirburð. Samfélagið og atvinnulífið þarf ekkert þennan leirburð. Þannig að Halldór Laxness missti sinn styrk. Menn þóttust sjá hvað samfélagið þyrfti. Lokaorðin eru sem sé þau. Við megum ekki bara spyrja hvað atvinnulífið getur gert fyrir mig og ekki bara spyrja heldur hvað ég get gert fyrir atvinnulífið. Grundvöllurinn að það hlutverk fræðafólks að virða gildi vísinda og fræða, vernda náttúru og samfélag og góðu fréttirnar eru þær að það nú bara hlutverk atvinnulífsins líka, þannig að við erum í sama liði hérna. Þetta var mitt framlag til þessa fundar. Núna hlakka ég til að hlusta á umræður atvinnulífið og samfélagið og óska ykkur öllum auðvitað velfarnaðar í ykkar góðu störfum. Ég þakka fyrir mig. Forseti Íslands, mennta- og menningarmálaráðherra, góði gestir. Fyrir hönd Háskóla Íslands býð ég ykkur innilega velkomin á þennan morgunverðafund þá möguleika sem felast í samstarfi háskóla og atvinnulífs doktorsnám íslensku samfélagi til heilla. Og ég vil taka undir hvert einasta orð sem forseti Íslands var með hér áðan. Rannsóknarháskólar gegna lykilhlutverki við mótun þekkingarsamfélaga sem drifin eru áfram af menntun, rannsóknum og nýsköpun. Rannsóknarháskólar veita nýrri þekkingu inn í atvinnulíf og hafa bein áhrif á hagvöxt og efla samkeppnishæfni þjóða. Þetta sérstaklega mikilvægt á tímum örra tæknibreytinga og þegar brýnar samfélagslegar áskoranir kalla á nýja þekkingu og markvissa hagnýtingu hennar. Doktorsnámi við Háskóla Íslands hefur sterka alþjóðlega skírskotun sem felur í sér styrkleika
íslenskt atvinnulíf getur notið góðs af. Þriðjungur brautskráðra doktora frá háskólanum eru erlendir ríkisborgarar. Námið að hluta skipulagt í samstarfi háskóla og erlenda háskóla og leiðbeinendur og andmælendur í mörgum tilvikum erlendir sérfræðingar. Yfir 95% alls doktorsnáms á Íslandi fer fram við Háskóla Íslands sem staðfestir sterka stöðu hans í íslensku samfélagi og atvinnulífi. Háskóli Íslands brautskráir nú að jafnaði 60 doktora á ári sem heldur lægra hlutfall en hjá rannsóknarháskólum á hinum Norðurlöndunum miðað við íbúa fjölda og því ljóst að við þurfum að halda áfram á þeirri braut sem við erum á. Skipuleg uppbygging rannsókna og doktorsnáms við Háskóla Íslands undanfarna áratugi hefur komið skólanum í röð fremstu háskóla heims. Háskóli Íslands ekki aðeins alþjóðlegur rannsóknarháskóli, heldur leitast við að þjóna íslensku samfélagi sem allra best. Samstarf við atvinnulíf og stofnanir augljós vettvangur til að nýta þá þekkingasköpun sem fer fram í háskólum í þágu samfélagsins og til að byggja upp fjölbreytt og framsækið atvinnulíf. Fyrirtæki og atvinnulíf þurfa sífellt á nýrri þekkingu að halda. Mörg framsæknustu fyrirtæki heims hafa markvisst byggt upp öflugt samstarf við háskóla til að sækja þangað þá þekkingu og færni sem felst í grunnrannsóknum. Hátæknirisar á borð við Google og Apple nýta sér tækniþróun sem iðulega fóstruð í háskólum og rannsóknarstofnunum og byggja ábatasama framleiðslu sína á þeim. Tæknibylting síðustu áratuga, ég nefni til dæmis GPS, tæknina, snertiskjáin og internetið, hefði aldrei átt sér stað án fjárfestingar samfélagsins í háskólamenntun, rannsóknum og doktorsnámi. Þetta á ekki síður við ef horft til framtíðar. Þekkingarsamfélög sem fjárfesta til dæmis í sjálfbærni í víðasta skilningi munu uppskera aukinn hagvöxt og ný atvinnutækifæri. Þær þjóðir sem ekki byggja á þekkingu heldur treysta á hefðbundna nýtingu náttúruauðlinda og vélvætan iðnað munu sitja eftir og staðna. Beint orsakasamband á milli fjárfestingar í rannsóknum, nýsköpun og þróun annars vegar og framleiðni aukningar og hagvaxtar hins vegar. Áhrifin víðtækust í þeim ríkjum sem fjárfesta mest í háskólastarfi. Talið að aukið framlag til rannsókna og nýsköpunar skili vexti þjóðartekna sem nemur það bil 5-faldri þeirri aukningu. Fjárfesting í rannsóknum og menntun skilar sér þannig margfalt tilbaka í auknum hagvexti og lífsgæðum. Þetta skiptir okkur Íslendinga sérstaklega miklu máli og við þurfum sífellt að huga því að ungt og velmenntað fólk hafi tækifæri og sjái sér hag í að búa hér á landi. Til að byggja upp blómlegt þekkingarsamfélag á Íslandi til framtíðar þarf vitundarvakningu og samstillt átak háskóla, stjórnvalda og atvinnulífs og doktorsnám mikilvægur þáttur í því. Atvinnulífið þarf að sjá sér hag í að vinna með háskólum og háskólar þurfa að sjá ábata af því að vinna með atvinnulífinu. Slíkt samstarf hraðar framþróun og gefur fyrirtækjum færi á að dýpka þekkingu og vera betur í stakk búin til að þróa nýja vöru eða þjónustu. Ef fyrirtækin þróast ekki með þessum hætti geta þau staðnað og dregist aftur úr. Háskóli Íslands hefur nú þegar stigið markviss skref til að skapa vettvang samstarfs. Dæmi þetta uppbygging vísindagarða í samvinnu við Reykjavíkurborg og fyrirtæki. Þá hefur háskólinn haft forystu að leiða saman undir heitinu auðna aðila úr íslensku þekkingarsamfélagi til að koma á vettvangi til að veita hugverkum og nýrri tækni úr háskólum og rannsóknarstofnunum til atvinnulífsins. Slík þekkingaveita og markviss hagnýting þekkingarinnar hefur verið veikleiki í íslensku samfélagi. Samkvæmt Global Innovation Index Sameinuðu þjóðanna stendur Ísland sterkt að vígi þegar litið til vísindarannsókna og alþjóðlegs samstarfs en síður þegar kemur að þáttum á borð við nýtingu hátækni,
útflutningi og framleiðni. Hluti vandans að við verjum ekki nægilegum fjármunum í rannsóknir og þróun jafnt í háskólum sem fyrirtækjum. Við þurfum sameiginlega að setja okkur metnaðarfull markmið til að vera samkeppnishæf við nágranna þjóðir okkar. Til dæmis stendur Evrópusambandið að því að verja 3% og stefnir að því að verja 3% af landsframleiðslu aðildarríkjanna í rannsóknir og þróun og skapa með því fjölda nýrra starfa og auka hagvöxt. Framsæki ríki á borð við Bandaríkin, Japan og Suður-Kórea fjárfesta nú þegar 3–4% af landsframleiðslu í rannsóknarháskólum, alþjóða samstarfi, hagnýting og nýsköpun til að tryggja samkeppnishæfni. Slík fjárfesting skilar sér til fyrirtækjanna og samfélagsins. Góði gestir, það sameiginlegt viðfangsefni okkar, háskólans, atvinnulífsins og stjórnvalda að efla samkeppnishæfni Íslands. Lífskjör og farsæld samfélagsins til framtíðar í húfi. Þekking gjaldmiðill framtíðarinnar. Takk fyrir. þar sem makrillinn svona nokkuð ný tegund á Íslandi, þá höfum við kannski ekki farin eitt alveg nógu langt nú þegar með að vinna hann alla leið eins og við höfum margar aðrar fisktegundir. Þetta eðlis- og efniseiginleikar sem við erum að skoða mjög mikið og við náttúrulega byrjum á aðalafurðinni sem þá flökinn eða heill fiskur. Síðan ekki síður náttúrulega mikilvægt að horfa á þessa hliðarstrauma. Í mínu verkefni að rannsaka alla hliðarstrauma ferskvinnslunar sem merkir allir ágangsstraumar eins og inneblin eða beingarðar eða eitthvað svoleiðis, að við erum í raun að gera betri vinnslu úr þeim og vinna það hráefni betur. Og það sem ég í rauninni að gera að leita leiða til þess að nýta makrillinn þegar hann veiddur hér á Íslandi í flökun, sem getur verið frekar erfitt út af því að hann er frekar viðkvæmur. Erlendir aðilar voru að bauna mikið á Íslendinga og sagt að þetta var ekki hægt að gera þetta. Árstíminn sem vorum að veiða makrillina á væri bara ekkit réttur, af eins og laus holda, hann var bara nýfeitur, bráðfeitur og hann myndi aldrei verða hæfur til manneldis. Þannig við erum í rauninni að leita leiða til þess að fá sem best gæði út úr vörunni fulluninni hér á landi. Við breytum tækninni og breytum þessu öllu saman. Við förum í að ofurkæla fiskinn og setja eiginlega vaxi í fiskinn og getum að fara að vinna til manneldis. Og með því þá að fá möguleika á að nýta það hráefni sem verður eftir, sem þá haus, sló og beingarður og allt sem verður mögulega í aðrar vörur. Makrillinn að skila sér inn bara úr það að vera kannski 8 milljarðar sem voru hérna í byrjun upp í að vera 28 milljarðar á bara 3–4 árum. Við erum í rauninni mjög heppin í því verkefni sem ég að vinna að við erum nokkrir nemar saman sem höfum geta verið í mjög góðu samstarfi við bæði matís og síldarvinnsluna sem nemar háskólans. En við stuðningi af háskólanum eða matís, rannsóknarstofnun, að það náttúrulega þessi þekking sem fer beint í atvinnugreinina. Það sem ég geri mun vera notað eða byggt á í framtíðinni. Við erum með mikla auðlind, erum með góð auðlind, en verðmætin getur margfaldast á næstu árum ef við setjum virkilega mikið kraft í það að vera með mikla rannsóknir á þessu sviði. Jæja, við höldum áfram. Ég vil nefna að það alveg nóg mat hérna ennþá, þannig að nú kannski rétti tímapunkturinn til að standa þessu upp og fá sér ábót ef einhver ennþá svangur. But now we will switch into English because it's with a great honor I introduce Peder Holk Nielsen. Peder has been the CEO of Novozymes since 2013 and has dedicated his career to industrial biotechnology. For the past 3 decades, he has held several leadership positions in Novo Nordisk and, from the year 2000, Novozymes. In his work, he has focused on the development of sustainable and innovative solutions for the benefit of Novozymes customers. In 2016, Novozymes was ranked 9th in the Fortune's list of companies that make a critical social difference for the world. That same year, Peder himself
was ranked 13 on Business Insider's list of the world's 100 most visionary leaders. Peder Holk Nielsen holds a PhD in chemical engineering from the Technical University of Denmark and Master of Science in International Business Management from Copenhagen Business School. Peder, we are delighted to have you here with us today. The floor is yours. Excellencer, damer og mine damer og herrer, godmorgen. It's a great pleasure for me to be here today. Thanks for the invitation. Thanks for this opportunity to talk about research, about science, and about sustainability. I think these issues are closely connected, and I'll try to belabor that point over the next 25-30 minutes. It's really a pleasure to be here. I used to come quite often to Iceland about 30 years ago, but I haven't been here for the last 30 years. So it's quite an amazing amount of change that's happened here in Reykjavik, just as well as it has happened in the rest of the world. A fantastic change that's been going on. And in many ways, I think, not to be philosophical about it, but I think you can argue that research, not only science, but research in a wider, as a wider thing, has enabled that development. And we've all prospered from that. Now, I think the time is to consider how we also make it sustainable. And I'll make the point that research is also the solution for that. Research across the board is what will make the continuation of growth sustainable. But before we go there, let me just try to belabor the point of sustainability. And I've just brought a few numbers that I wanted to talk about. I'm sure we are well aware of, all of us, that by 2050, actually I think the last count now is it will be about 9.8 billion people on the planet by 2050. Just for comparison, the year I was born, 1956, the planet had 2.8 billion people. So now we'll be 9.8 by 2050. We're about 7.6 today, so we'll be adding about 2.3 billion people. And most of them actually will come in Africa. So a short political comment here. If the European Union believe that the flow of poor Africans is going to go away if they close their eyes, it's not going to happen. Africa is going to be the melting pot for the next 20 years. We'll be 9.6, 7 billion. That in itself is going to be stressful for the planet. We're also going to move 1 billion people into cities over the next 10 years. We moved about 1.1 billion people into cities over the last 17, 18 years. Now we're going to do it in 10 years. And most of us that lives around here, I know there's a lot of new construction coming up next door, but it's really not here it's happening. It's happening in Asia. So about 1 billion people over the next 10 years. Now, 1 billion people, 1 billion here, 1 billion there. But 1 billion people is like building the urban area of London every month for the next 10 years. It corresponds to moving the entire population of Iceland into a city every day for the next 10 years. That's a massive undertaking that the man, the planet, has never, ever done before. In order to feed us, farmers will have to do about 70% more food by 2050 compared to 2015. Again, I'm sure farmers will be able to do that. The question is, will it be sustainable? Is there a way of producing 70% more food in a sustainable way? Question mark. I'm sure we'll feed ourselves, but is it going to be sustainable? 2/3 of the world's teenagers live in Asia. So guess where the future decision maker is? Asia. Our customers are their focus is almost entirely on Asia. Our focus therefore becomes on Asia.
And I think if we are to solve some of the issues that we are confronted with, we really have to focus on Asia. Africa later on, but Asia is the first place. I know some of you might think that you have a teenager too much at home, but there's really, most of them are in Asia. That's where it's really happening. Then maybe another slightly political remark. There's a tendency in our part of the world to think that we can solve the sustainability issues by just stopping the clock now. And I think we all rationally know that that's not going to happen. There are 4 billion people who are not really invited to the party yet. So out of the 7.6 billion, we are only 3.6 that are really at the party. 4 billion are not at the party. You can always debate what it means to be at the party, but 4 billion do not have steady access to energy in this world. And actually 1 billion people do have no other source of energy than the firewood they cut in the nearby forest. So there's a drive in many of these, or if not all, of these emerging markets to get to the party. And therefore, any solution that we design together has to be one that allows the 4 billion to become a part of the pleasures that we are enjoying in this part of the world. The last thing I just want to put here is the 2 degrees C. I'm sure we're all aware of the Paris Accord, which will try to cap temperature increase at 2 degrees C. That, in very short and brutal terms, means that carbon emission has to top before 2020. Then we have to decline, or we have to reduce carbon emissions. And from 2050, we have to be carbon neutral. And right now, I'm not an expert on this, but right now, according to the International Energy Agency, we're tracking towards 6 degrees. The trick about the 2 degrees C is that researchers, believe that they roughly understand what happens at 2 degrees C, but they have no clue what happens if we go beyond 2 degrees C. Those are really important, significant challenges for us all. And I think just as well as research have helped us to get to where we are, research is also going to be the solution to these problems. And I think as a company, our fundamental belief is that if you can help solve some of these problems, then there's also a reward. If you can help solve some of the major problems in this world, then you also stand to prosper. Then you stand to get revenues, and you stand to profit. So in our world, sustainability and business is 2 sides of the same thing. I think the United Nations has put it very well together in the 17 SDGs, the Sustainability Development Goals. That's a much smarter way of summarizing the sustainability issues than I can do. We have taken our point of departure in these 17 goals. So we have identified as a company, where do we think we can make a positive contribution, and where is it we don't want to do any harm? So we drive our research agenda based on these 17 SDGs. We try to hit food, we try to affect water, we try to affect energy. That's in essence where we as a company are going. That is a fantastic driver of passion. Yesterday I did an interview with a Danish newspaper who was highlighting that after post-Davos, post the World Economic Forum, the most important subject for business leaders was to acquire the right competencies. And I actually think when you think about the younger generations, and there are some here too, the purpose-driven company, the company that's driven towards a purpose like this one of helping us all become more sustainable, is much stronger and has much more affinity with younger people and with researchers at universities than companies who don't do that.
So we are a believer in that the scientific progress, and I don't think you should take the word science too literally, but the scientific progress is going to help us solve these problems. And there are many, many examples of how science is moving very fast in terms of solving some of these major issues. Those are issues, if you look at the 17 SDGs, it does mean that, just to excite us all a bit, it does mean that we'll be the generation that ends hunger in this world, and we'll also be the generation that provides care and disease management in a way that no one will die from diseases that can be treated. We can actually end that by 2030. I think that's a real tall order, but it's also a fantastic accomplishment. So Novozymes, and then I'll stop the corporate promotion here. We put this all together in our simple purpose statement that we'll find the better answers, biological answers, because we all are biology. We'll find biological answers for better lives in a growing world. That has a lot of affinity with younger people. Now you might say, so a mid-sized European company, can we really make a difference? But let me put to you that actually we keep track of things. And last year, our technologies, which essentially is industrial biotechnology, saved the planet about 76 million tons of CO2. That corresponds to roughly 30 million cars. It's also about, well, let me put it in a different way. It would only require 500 other companies to meet the Paris obligations. And I think that's, in essence, what the Paris and a lot of other of these sustainability obligations are about. That there's no one solution for it all. But there are solutions that can be pieced together if we all put our shoulders together and do the research, then we can actually make things happen. And we have done technologies that at this point in time saves the planet about 76 million tons of CO2 compared to the alternatives. You meet it every day. You may not have met it this morning. One of the more significant contributions is actually much lower wash temperatures. So in the European Union, we spend as much energy on washing clothes as the German nuclear power plants. So when the Germans took out the nuclear power plants and replaced them with coal, essentially, that is about the size of the chunk of energy that's been put into a simple process that we call laundering clothes. Enzyme technology is what has taken temperatures down from 60, 50, 40, 30, and will get to 15. That's the goal. Another significant chunk here is about renewable energy. So to get renewable liquid energy into the fuel tanks. So 76 million tons. It's a good go. And the reason biology is so interesting, I'll try to illustrate on this slide. It probably requires a little bit of an explanation. So first of all, this is the cost of getting 100 or a million base pairs DNA sequenced. So then you have a logarithmic scale. So this is done in US dollars. So 10,000 US dollars down to $1 and down to 1/100th of a dollar, or down to 10 cents and then down to $1. Now a million base pairs is not that much. We are about 3 billion base pairs. A bacteria is somewhere between 300 million and actually almost 5 times as advanced as we are, so it goes up to about 15 billion. But if we take a bacteria, then in rough terms, you should multiply this number by 6, then you have a full bacterial genome. And you should multiply it by around 3,000, 300, then you have a full human genome. The interesting thing here is that if you look at cost over this period of time,
Then the straight line up here is Moore's law that I'm sure you're all familiar with, which was postulated that the computer power is going to double every second year. So up here you have Moore's law, and here you have biology. It's just amazing how quickly we've been able to extract genetic information, and how this world is opening now, that we're no longer looking at bacteria and how they behave. We're looking at their genetic print, and we're stacking up data on bacteria and other microorganisms and understand how they work. And nature is a really, really good place to look for sustainable solutions. Nature does not waste anything. So we're luring out a lot of details now. Actually, with Monsanto, we are now doing about 2,000 field trials every year with microbes that are added onto corn seed. We're right now pushing it towards a 5% improvement. We'll probably get higher. So when you saw the 70% on food before, that we need to produce more by 2050, we might be able to do 5 or 10 percentage points of that just by adding in the right microbe with the roots or with the corn seed, so that you get the right root development. Fantastic science. And I think biology, I mean, sometimes if I want to provoke the chemists, then I'll say the last century was one of chemistry. It was probably from the 1880s up till around well, you could say now. I think this century is one of biology. It's one of information technology and one of biology. Biology is going to be a very, very forceful contribution to making the world a more sustainable place. It requires a lot of collaboration. You may note that, or may have noticed that in our purpose statement, the very first word is together. There's not one company, even though how much they brag about what they do, there's not one company that can do it all. There's not one organization that can do it all. We need to work together. Private, public. We need to work with universities. That's where a lot of the university programs gets into play, research at universities. Companies will probably not do the basic research. We need to work with universities to have that done. We need to have the public sector to work with the regulatory aspects of things. If we had 5 decades to get to a carbon, to get to a CO2, a tilting, a reduction in CO2 emissions, I'm sure technologies would make it. They would make it on their own. But now we only have like 5 years, actually we only have like 3 years to do that. And if you want to do it that fast, you need the support from governments, from regulatory agencies, because otherwise it's not going to happen. So we as a company spend a lot of money on trying to work, with the public sector to try to have them understand what can be done with technologies. Very often I find that politicians are a bit, scared about technology and do not have, are unwilling to take any technology risk per se. And I think we as companies need to help politicians get over that hill and also have them participate in taking some of the technology risk, because otherwise we're not going to solve the issues I teed up before as quickly as we need to solve them. So a private-public partnership is essential to make these things happen. And of course that comes in a ton of different forms and shapes. We are working with a lot of people around the world, not only customers, but also government, universities, partners. I just took one out here where, an example where we're working with a university consortium in the European Union to get access to extreme or microbes that lives under extreme conditions. There's a belief that, or there was a belief at some point in time, that if you go to the bottom of the geysers, then you're going to find extremely heat-stable microorganisms. That's also true. But it's actually not necessarily the best source of diversity. We're looking for a lot of other sources of diversity in nature. And just a small teaser, in a spoonful of soil, you'll have about 5,000 different microbes. You'll have more microbes than we've ever been people on the planet.
And if you look at the total microbial diversity that we currently know of, we probably know less than 0.5% of it. So there's so much to go for in terms of diversity in order to provide customers and eventually consumers with much better solutions. We work with UNICEF on water. Water is one of the areas that is going to be really critical. Cape Town is going to run out of water, I think, next month. I mean, that's just the first example of a major city. There are so many water issues that are popping up, and we think there are technologies that can actually help us reduce water consumption in a number of different ways. We've just launched a platform that we call Hello Science, which is an open platform to share ideas. So we'll post what we think are considerable opportunities/challenges, and we'll invite people. We do invite people from academia to come in and help solve some of these problems and work with us to solve these problems. Before I close, there's one thing I just want to rub in, excuse my French here this morning. There's a very dramatic lack there's an undersupply of STEM competences in our part of the world. STEM is a term that kind of comprises science and technology, engineering and mathematics. And in our part of the world, young people are not too fond of that. Actually, I sat on a government committee in Denmark, and it's only, I think it's 6% of Danish families that would recommend their kids to take a STEM education. And you can see some of these, Denmark is not up here, but you have, for example, the United States. Germany is actually doing pretty okay. The blue part here is the STEM educations, and then you have the rest on top of it. Germany is doing okay, but when you look at the OECD area, we are in a large deficit on STEM educations in order to solve the problems and look at the opportunities that I teed up before. If you look at it by I think this is by 2030, then you can see that 2/3 of the STEM educations or STEM graduates that are coming out in this world will actually come out in the emerging markets. So it's kind of interesting that we are probably the ones that articulate sustainability, but the solution, in all likelihood, is going to come from the emerging markets. It's the Chinese who are going to provide the next generation of battery technology. It's the Chinese who are going to provide the next generation of wind turbines, probably, because that's where you have the engineers. China puts out about 4 million engineers every year. It's massive. Whereas in our part of the world, we are in the counter wave where it's not really fashionable to do STEM educations. In Denmark, just to continue with that small country down south, we have a significant deficit already, and it's just going to grow. So when you look at out here in 2025, we could probably employ, at least that's the model, we could employ about 14,000 more STEM graduates in Denmark. Those jobs will be created. Novozymes will create some of them. But because we lack the pool of candidates, we're probably going to create these jobs in India and in China, as opposed to doing that in Denmark. There's no quick fix to this, but I would encourage, and at least we try to encourage everyone, to think about how we can stimulate young families with young children to actually embrace working in private companies and working with solving some of the problems that I teed up before. I think we have somehow missed out on that collectively. It's both companies, but it's also universities. Companies needs to be better at telling the story about why they're here and what they're doing, because this is going to be a major problem for us, that we do not have enough of these STEM competences. Now, some people say that, okay, so you don't want the social sciences. That's actually not the case. I'm just saying we lack here. There's a significant deficit here. I think when you look at the broader umbrella of
of the sustainability challenges, then that's not only about science, it's not only about STEM, it's also about economical sciences, it's about behavioral sciences and so on. But there's a deficit here, and there's a bit of a surplus on the other areas. So as a science employer, of course, we work with many, many different institutions around the world. And the journey we've been on for the last 10 years is to open up. I think we used to be more kind of, we'll do it ourselves. And it's clear that you can't do that. You need to open up. You need to work with universities. And of course, universities also becomes the source of not only ideas and research, but also the source of candidates. So we have a strong collaboration with many, many universities around the world, try to tap into the best centers. We have a major investment in agriculture, as I talked about, with Monsanto. Now, since Europe did not want to embrace GMO technology on plants, pretty much all the research that's been done in ag science for the last 30 years has been done in the United States of America. So when we put up a new center for biological research in agriculture, which is, by the way, not GMO, but that's a different story, then we put it up in the US. We put it up in the Research Triangle Park because that's where you get to the best universities. So we'll pick and choose. We'll look at where are the best universities in our mind, and then we'll put up facilities close by to be able to have that conversation. We'll take young students in, we'll take young candidates in, we'll take postdocs in. I think that exchange of ideas and people is incredibly important for any progressive company. And then let me just close off by the purpose again, that the purpose of making a better world is one that drives. I will, even though I can talk at length, I will never be able to get young people, scientists, to bring their maximum energy and passion at work in the morning if I tell them that we do that in order to create shareholder value. Never, ever. I can do it when I tell them we are here to build a cathedral, we are here to create a better world. And then we all know that this is not philanthropy. Of course, at the end of the day, this is also business. This is good business. We make a margin of 29% on doing these things. It's good business. But it's good business because we get passionate, energetic young people in that has a purpose in life that coincides with ours. So let me just try to close on a happy note. I know this sustainability traverse is a bit of a doomsday story. I actually don't think we're approaching doomsday, but I think we need to let research work, and we need to actually promote education and research in our various countries to really succeed with solving these issues. But I'm a firm believer in that research, if we allow it to work, will actually solve these problems for us. And then I'll close off with a very simple tagline, which is our invitation from Novozymes to everyone, which is to rethink the way we do things. Let's rethink tomorrow. I don't think you'll solve these issues by having a kind of a more evolutionary approach to things. You have to rethink certain things. You have to rethink the way we do things. You have to rethink the way we do science. And we need to do it fast. Så med det vil jeg sige mange tak for opmærksomheden. Thank you so much. Thank you. Verkefnið sem við erum að vinna að, þetta unnið í samstarfi við fyrirtækið Össur. Fyrir fyrirtækis og Össur gríðarlega mikilvægt að hafa ritrýndar rannsóknir á bakinu þegar við förum út með nýja vöru sem þarf að útskýra fyrir mismunandi aðilum hvert gildi varanna sé fyrir notandann og fyrir hans lífsgæði.
Doktorsverkefnið snýst notkun snjallefna í hönnun gervifóta. Það snýst að þróa gervifætur eða ökkla með stýranlega eða breytilega stífni. Snjallefni eru svolítið breiður eða fjölbreyttur flokkur efna sem hefur það sameiginlegt að hafa breytilega eiginleika eftir utanaðkomandi örvun eða hvaða. Notandinn getur hreinlega þá með örtölvu stýrt eða breytt stífninni eftir því hvort við erum bara að ganga á jöfnu undirlagi, ganga upp stiga, klífa fjöll, dansa eða hvað það nú hlaupa eftir strætó. En þarna erum við þá að tengja okkar grunnrannsóknir sem snúast svona á sviði verkfræði og efnisfræði. Við erum að tengja það við hagnýtt verkefni og markaðsvöru hjá fyrirtæki. Samstarf atvinnulífs Háskólans er mjög mikilvægt. Fyrir mig persónulega þá finnst mér þetta bara að gera viðfangsefni áhugaverðar að fá að starfa með fyrirtækjum. Þannig að það eru auðvitað einstakt tækifæri líka fyrir nemendur að geta þróað sína rannsókn og jafnvel séð rannsóknina sína verða nýrri markaðsvöru. Doktorsnemar og fólk sem hefur lokið doktorsnámi koma með þekkingu og reynslu sem ekki til staðar innan fyrirtækisins endilega og eru mjög mikilvægur hlekkur í þessari keðju sem tekur frá því að hugmynd vaknar að nýrri vöru þangað til við getum komið inn á markað. Thank you very much, Peter, for inspiring input. You really succeeded in leaving us with happy thoughts. Ég vildi nefna því miður út af því að þetta nú svona morgunfundur og við þurfum að keyra þetta frekar hratt að það hefði verið gaman að hafa tíma fyrir spurningar. Við viljum hins vegar að gera þannig ef einhverju með brennandi spurningar til Peders þá verður hann hérna á eftir í smástund, þannig að það auðvelt að grípa hann. En nú komið að spjallborði dagsins og ég hérna komin með mjög harðsnúið lið mér til hjálpar og þetta fólk hins vegar ekki valið að neinu handahófi. Það valið vegna menntunar sinnar og reynslu og þess vegna langar mig aðeins að fara yfir nokkur atriði í ferli þeirra sem hafa snertingu við málefni dagsins. Það fyrst hann Hörður, velkomin Hörður. Við þekkjum hann flest sem forstjóra Landsvirkjunar sem hann hefur starfað frá 2009 en hann var einnig starfsmaður Marel í 24 ár frá 1985 til 2009 og Hörður hóf störf hjá Marel sem sumarstarfsmaður og þá var hann nemi í rafmagnsverkfræði í Háskóla Íslands og vann sitt lokaverkefni fyrir Marel. Hann var síðan ráðinn til fyrirtækisins eftir útskrift 86 sem starfsmaður vöruþróunar. Marel fekk skömmu síðan styrk til 3 ára frá Norræna iðnþróunarsjóðnum til þess að senda starfsmann og þróa nýja tækni fyrir fyrirtæki. Hörður fekk þetta tækifæri og greip það með báðum höndum, fór á vegum Marel til DTU í Danmörku og vann við rannsóknir og tölvusjónagervigreind og lauk samhliða því doktorsprófi í verkfræði 1990. Hann kom síðan tilbaka til Íslands og til Marel líka og nýtt svið innan vöruþróunar var byggt upp sem byggði á nýtingu á tölvusjón í matvæliðnaði. Þetta var síðan að kjarnatækni sem fyrirtækið hefur síðan byggt á. Hann var síðan framkvæmdastjóri vöruþróunar 93 til 99 og var síðan forstjóri Marel í 10 ár til 2009. Svo erum við með hana Ásthildi, sæl Ásthildur. Hún fyrrum starfsmaður Össurar. En í dag kemst hún kannski aðeins nálægt því að vera stjórnarformaður Íslands því að hún situr í hinum þessum stjórnum hérna. Hún hefur verið í stjórn Marel frá 2010 og þar af sem stjórnarformaður síðan 2013. Hún stjórnarmaður Icelandic Group síðan 2012 og hún situr í stjórn Frumtak Ventures sem fjárfestir í fyrirtækjum á vaxtarskeiði og hún situr í Háskólaráði Háskóla Íslands. Hennar menntun hins vegar viðskiptafræði, fyrst frá Háskóla Íslands og síðar MBA frá Erasmus í Rotterdam. Og svo má bæta við að hún almennt mikil áhugamanneskja vöxt og viðgang alþjóðageirans sem byggir fyrst og fremst á hugviti og þekkingu, eins og við vitum öll. En mér langaði aðeins að spyrja ykkur, þið hafið mikla þekkingu og reynslu og mér langaði kannski byrja á þér Hörður, út af því að þegar við vorum að undirbúa þennan fund þá fannst mér svona
eins og þinn ferill sé næstu því viðfangsefni þessara ráðstefnu. Við langt til að spyrja, hverju breytti þitt doktorspróf fyrir þig núna þegar þú lítur tilbaka? Hefði þú eða Marel verið á sama stað í dag ef þetta hefði ekki komið til? Það er erfitt að gera grein við hvar maður væri ef maður hefði ekki gert eitthvað. En að ljóst að þetta var einstakt tækifæri sem ég fékk þarna fyrir, myndi ég segja, bara algjörða tilviljun. Var alls ekkert á planinu hjá mér og ég vissi ekki á þessum hugmyndum hjá Marel þegar ég var að vinna þarna. Og ég tek undir með forstjórum, ég held að þetta var svona eitt af skemmtilegasta tímabil sem maður hefur gert, það að vera við í svona rannsóknarumhverfi og fór í mjög afar skemmtilegan hóp. En það sem kannski hjálpaði mér rosalega mikið var það að það var tímasetningin og það held ég að sé alveg rosalega mikil grundvöllur af svona árangri í svona rannsóknum sem maður er að reyna að búa til verðmæti, að búa til vörur, að búa til þjónustu, að þá er eiginlega tímasetningin hvenær maður gerir ákveðna hluti alveg ofsalega mikilvægur sem að tímasetningin getur maður sagt maður sé bara heppinn. Þannig að ég held að bæði ég hafi verið mjög heppinn og ég held líka að Marel hafi verið mjög heppið að fara af stað á þessum tíma. Þannig að það er í öllum svona þróunarmöguleikum þá er svona window opportunity, það er ákveðin möguleiki sem myndast og þú verður að nýta þegar að myndast því annars hverfur hann. Þannig að ég held að bæði mistarf og ég held líka að Marel hefði þróast allt öðruvísi og jafnvel verið allt öðruvísi fyrirtæki í dag ef að Marel hefði ekki farið í þetta verkefni. Það þurfti ekki að vera ég, það er bara einhver farið í þetta verkefni. Já, en nú gerist það raunverulega að Marel fær hennar styrk. Marel var náttúrulega ekkert í líkingu við þá starf sem það er í dag. Þetta var tiltölulega lítið fyrirtæki á þessum tíma. Ef að þessi styrkur hefði ekki komið til, heldurðu að þú hefðir farið í doktorspróf? Var það alltaf planið? Nei, Marel var þarna ef ég man rétt 20 eða 25 manns og á algjörum brauðfótum. Það er svona spurning hvort að fyrirtæki var gjaldþrota eða ekki. Þannig að það er alveg ljóst að styrkurinn var algjörlega nauðsynlegur og líka það að þetta var styrkur sem var til 3 ára. Það held ég að sé að var mikilvægt við fjármögnun svona verkefna. Það þýðir ekki að fjármagna þau frá ári til árs. Það verður að segja að það er ákveðin tími sem að aðilinn fær eða fyrirtæki fær og ég held að svona 3 ár sé alveg lágmark. En það er alveg ljóst að ef að þessi styrkur frá Norrænu Internósjónum hefði ekki komið, þá hefði Marel aldrei gert þetta. Aldrei haft burði til þess. Aldrei haft burði til að... Ég furða mig enda á því hvernig Marel hélt þetta út. Raun og verið að klára þetta því að það gekk ýmislegt á þarna og það voru uppsagnir á fyrirtækinu en stjórnendur á þeim tíma ákváðu að halda þessu áfram og það held ég líka að styrkurinn hafi haft mikið að segja. Að þeir hefðu mist á styrkin hefur gert það líka. Já, heyrðu, Ásthildur, þú ert stjórnarmaður í stórum fyrirtækjum, mörgum af glæstustu fyrirtækjum landsins, Marel og Icelandair. Við höfum aðeins heyrt kannski sögu harðar í ekki fyrndinni, út með ekki á hann svo gamallverður en hér áður. En hefur þú einhverja sögur, reynslu sem þú getur deilt með okkur að samstarfi háskóla og þessara fyrirtækja sem að þú hefur starfað með í gegnum tíðina? Já, mig langar kannski fyrst að nefna hvað er skemmtilegt að fá tækifæri til að vera einna með herði í dag að ræða þessi mál og geta minnst á Marel sem ég held að sé eitt af okkar svona hvað skýrasta dæmi hvernig þekking sem myndast innan háskólans er hagnýtt og úr því verður þetta fyrirtæki sem við þekkjum í dag sem er 5.400 starfsmenn í 30 löndum og við erum með 900 manns sem vinnaði nýsköpun og fjárfestum í fyrra í kringum 7 milljörðum króna í nýsköpun og það er þá þetta verkefni rannsóknarverkefni sem var í háskólanum sem er grunnurinn að félaginu og svo kemur Hörður og tekur þetta lengra með sínu doktorsverkefni og í grundvallartækni sem er enn notuð og mjög mikilvæg félaginu í dag. Þannig að þetta er skemmtilegt dæmi og í dag að þá erum við í góðu samstarfi við bæði háskóla og rannsóknarstofnanir bæði á Íslandi og víða heim og mín tilfinning er kannski að það verður að gera marga mjög góða hluti í þessum málum hér á Íslandi en það er kannski örugglega líka bara í krafti stærðarinnar meiri strúktúr og svona skýrari farvegur í mörgum öðrum löndum og þarna eins og kemur kannski fram í því sem Jón Atli minntist á varðandi birtingar þar sem við stöndum framarlega en erum eftirbátur þegar kemur að hagnýtingu rannsókna. Varðandi
mikilvægi samstarfs atvinnulífsins og háskóla að þá þetta hangir allt saman, öflugt atvinnulíf og öflugt menntakerfi og ef við horfum líka bara á þekkingarfyrirtæki eins og Marel sem í örum vexti að þá það fyrir okkur eins og önnur félög í þeirri stöðu og eins og kom fram í erindi Peders áðan að aðgengi að hæfu starfsfólki grundvallar forsenda fyrir því að okkur takist að ná markmiðum okkar og háskólinn gegnir þar að sjálfsögðu mjög mikilvægu hlutverki. Það velti fyrir sér, sætt að segja, sko, þegar maður sér svona tölur eins og Peder sýndi hérna áðan varðandi fjölda nemenda og svo framvegis og svo horfum við til litla Íslands og ég held við gerum okkur alveg grein fyrir því að við séum hérna algjört örríki. Hvað finnst þér Ásthildur? Eitthvað vit að vera að ströggla við að halda uppi doktorsnámi á Íslandi? Eigum við ekki bara að nýta fjármunina betur og senda alla erlendis og sem að stunda sitt nám þar og koma svo heim hérna upp á skerið? Hvað segir það? Hvaða gildi hefur sem sagt doktorsnámið og rannsóknirnar fyrir samfélagið? Ef þú hefði spurt mig fyrir einhverjum árum síðan þegar ég var ung og óþroskuð þá hefði mér örugglega fundist það alveg stórgóð hugmynd að senda bara alla út og vera bara með eitthvað sterkt grunnnám hér á Íslandi en ég held að það sé alls ekki svo. Ég algjörlega sannfærð það að virði háskóla með öfluga rannsóknarstarfsemi hér á landinu og hversu mikilvægt það fyrir að byggja upp þekkingarsamfélagið okkar. Og ég, eins og kom fram áðan, hef notið þeirra forréttinda að sitja í háskólaráði síðastliðið 1,5 ár og kynnast í magnaða starfi sem það unnið og það hafa verið mikil forréttindi og augu mín hafa opnast svona fyrir því hversu óskaplega mikilvægt þetta fyrir okkar samfélag í stærra samhengi, þetta starf sem það unnið. Þannig ég held að það sé engin spurning að við verðum að gera það og öflugur háskóli laðar að sér öfluga starfsmenn, öfluga nemendur, bæði íslenska og erlenda og ég held að sé líka þessi ávinningur sem við getum fengið af samstarfi vísindasamfélaga í háskólunum í mismunandi löndum sem geta falið í sér virkilega mikilvæg tækifæri fyrir okkur, þetta litla land hér. Í umræðinu, það kom afskaplega fljótt upp dæmi Marel, Össur og svo framvegis. Fyrirtæki sem í framleiðslu iðnaði kannski, hátækni og þetta þá oft tengt raungreinum, kannski líftækni og svo framvegis. En doktorsverkefni, doktorsnám, samvinna doktorsnema, þetta eitthvað bara fyrir framleiðslufyrirtæki eða þetta kannski eitthvað sem að fjármálastofnanir, þjónustufyrirtæki, ferðaþjónustan ætti að hugleiða betur? Hvað segir þú, Hörður, það? Ég held náttúrulega að öll fyrirtæki þurfa mjög mikið á nýsköpun að halda og þurfa alltaf að vera að þróast áfram því að ef það raunveru þróast ekki áfram þá þau raunveru að fara aftur á bak. Ég held sérstaklega að þau fyrirtæki sem að ætla að keppa í alþjóðlegri starfsemi og ég held að allar þessar greinar séu ákveðin átt að keppa í alþjóðlegri starfsemi jafnvel í auknum mæli og þá þurfa fyrirtækin að skapa sér sérstöðu. Þau þurfa að bjóða allavega grunnþjónustu, allavega grunnþarfir en til þess að ná til viðskiptavina hvort sem að það í fjármálageira, ferðaþjónustu eða annarri þjónustugreinum þá þarftu að ná einhverju viðbót og einhverju viðbót eitthvað nýtt. Og ég held að þar geti mjög oft doktorsnámi á samstarfi við háskóla skipt sköpum að finna þessa nýjungar. Þannig að ég held að þá sé kannski erfiðar að gera það þar og það sem kannski flækir það þar að það kannski þetta að gera svo hratt. Það vandamáli við doktorsnámi en það tekur tíma. Það tekur 3-4 ár að ljúka doktorsnámi og margt sem að gerast hjá fyrirtæki þarf að gerast hraðar. Þannig að það þarf að finna svona balans með því en ég held samt að tímalaust samstarf við háskólann er afar mikilvægt. Já, ég er stundum í þeirri aðstöðu að ráða fólk og það sem ég finnst svolítið áberandi núna, maður að skoða feril hjá ungu fólki, að það að blanda saman menntun úr ólíkum fræðasviðum. Maður sér kannski fólk sem tekur grunnnám í lögfræði, tekur síðan master í viðskiptafræði í öðru landi og tekur síðan kannski jafnvel 2 eða 3 mastersgráður. Og mér finnst þetta oft ákaflega vel heppnað fólk með ofboðslega breitt svið og ég hjó eftir því til dæmis Ásthildur að þú gerðir slíkt saman. Þú nældir þér líka í svona hliðar mastersgráðu í upplýsingatæknifræðum í Hollandi
Og ég sem þessi praktíska businessmanneskja, ég velti fyrir mér, þetta ekki bara miklu sniðara að við setjum fjármunni okkar í að fá fólk til að tengja saman ólík svið út af því að heimurinn orðinn svo flókinn og við þurfum fólk sem skilur breitt en þurfum við fólk sem skilur djúpt. Hvað segir þetta? Ég held að við þurfum bæði. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að við fjárfestum í því sem samfélag að fara líka á dýptina. Það þýðir ekki að það séu svona allir að skauta kannski á of breiðu sviði. Við verðum að komast á dýptina og það þar í raun og veru sem straumhverfin eiga sér staðheldi og ég, eins og hefur komið fram bæði í myndböndunum áðan og í máli Jóns Atla, þá erum við kannski stundum að vanmeta aðeins áhrif fjárfestinga og starfs á vegum hins opinbera í rannsóknum og okkur finnst þess að allt gott og spennandi komið úr Kísildalnum en bara ef við tökum fyrirbæri sem við þekkjum öll eins og iPhone-in og þetta er saga sem er oft talað að grundvallar tæknin og grunnrannsóknirnar sem að það tæki byggir á að þær má allar rekja til háskóla eða rannsóknastofnuna. Það við hugsaum internetið og snertiskjá og GPS-tækni og raddstýringu og annað slíkt, þá eru þetta svona grundvallar tækni sem á sér stað í rannsóknarumhverfi og síðan kemur eitthvað félag eins og Apple og með snilldar hönnun tekur þessa þætti og blandar þeim saman og býr til nýtt tæki. Þannig ég held að það sé mikilvægt að, eins og við komum fram að það er kannski meiri, hlutin þurfa að gerast hraðar í einkageiranum og í rannsóknarumhverfinu og þá svona meiri tími til að fara á dýptina og skoða hluti betur og þar verða straumhverfin. Þarna, ef við komum aftur tilbaka til orða Guðna hérna áðan og hann var að tala frelsi akademíunnar, samstarf milli atvinnulífs og háskólans væri gott en frelsi akademíunnar til rannsókna væri mikilvægt. Hvað finnst ykkur þetta? Þú veist, hvaðan er æskilegt að hugmyndir á doktorsverkefnum sprett upp? Er það úr atvinnulífinu eða inn í akademínu? Haldið að það sé mismunur á þeim verkefnum sem spretta þarna upp? Er einhver hagsmunakonflikt í þessu? Hvað segir þú það, Hörður? Nei, ég er svona hluti til sammála þessu en ég held að bara vegna stærðar okkar. Bara við erum svo lítið samfélag að þá held ég að sé óhjákvæmilegt að við fókusurum að við séum með áherslusvið sem að við reynum að ná árangri og ég má segja að við getum ekki, maður getur spurt, getum við séð fyrir allt, getum við séð fyrir framtíðina? Nei, það er alveg rétt en við getum séð fyrir margt. Það er margt sem að meira gerast. Við erum ofta að hengja okkur á ákveðna svona þróun og svona framþróun á sér staðilega á tvennan hátt. Það er annars vegar að gera þetta þegar tækni kemur sem að gerir eitthvað mögulegt og eins og þegar þarfir breytast og þá jafnvel eldri tækni sem að gera þannig að maður getur séð þó nokkuð mikið hvar svona straumar og stefnir eru og þannig að þá held ég að við eigum að reyna að vera með áherslur en síðan þurfum við alltaf að samhliða því að leyfa akademískt frelsi því við getum ekki séð fyrir allt og það er mikilvægt að bæði þrífist en ég held að það sé óhjákvæmilegt að fókusera ef við viljum ná árangri og ég held að árangur í rannsóknum, það er mikilvægt því að atvinnulíf þarf augljóslega rannsóknum til þess að bara að tryggja samkeppnishæfni. Á móti þarf háskólinn árangur til þess að sé stuðningur við að setja peninga, þannig að þetta fer alveg saman og það er mikilvægt að ná að stilla saman þessa strengi og árangurinn, það er mikilvægt að háskólinn vanmeti ekki það að vera með success stories til þess að segja af hverju þetta gerist. Ég held að það sem upplifað þegar við vorum hjá Marel fyrir 1985, bara það að Marel náði árangri, það hafði rosalega áhrif til dæmis að ég man þegar Tækniþróunarsjóður var stofnaður og hann var stofnaður að miklu leyti til þess að styrkja Marel sem að síðan var sem það að fá success story er afar mikilvægt en ég er eins og alveg sammála á því að svo þurfum við að halda aðskildum öðrum rannsóknum sem eru ekki tengdar atvinnulífinu. Það eru alls konar rannsóknir í félagsvísindum og öðrum sem eru drifnar áfram af öðrum þræði og við höfum ekki bara verið rannsóknum sem að gefa af sér efnahagslegan ávinning.
blanda þessu saman. En efnahagsþróun samt ofboðslega mikilvæg fyrir allar rannsóknirnar. Já, en ef við horfum, Peder kom hérna í byrjun á sínu erindi mjög glæsilega hérna inn á nokkur mörg atriði sem varða framtíðina, sem eru áskorunir bara heimsins til að leysa. Og mér langar til aðeins að spyrja þig, Ásthildur, út af því ég veit að þú ert svo áhugasöm alþjóðageirann, að þessar áskorun sem alþjóðasamfélagið stendur fyrir, loftslagsmál, tækni, nýjungar og svo framvegis, einhverju breytingar sérstakar sem þú sérð, sem að þú ert að fókusera á, sem að hafa sérstaklega þýðingu fyrir þetta umræðefni hérna í dag? Ég tengdi mjög vel við orð Peders og þetta er mjög línu við það sem við höfum verið að hugsa hjá Marel, hvernig fyrirtæki geta hort á þessar risavöxnu samfélagslega áskorunir sem við stöndum frammi fyrir sem samfélag, og til dæmis varðandi loftslagsmálin eins og nefnir og eins og kom fram í máli Peders, hvernig við ætlum að fæða heiminn eftir 2050 þegar að það er gert ráð fyrir að eftirspurn verði 50–70% meiri nú í dag eftir fæðu, og fyrirtæki sem horfa á þessar áskorunir og búa til í raun og veru atvinnustarfsemi í kringum það að leysa þær. Ég held að það sé mjög svona vænlegt til árangurs, og við höfum líka hugsað þetta þannig á Marel. Við horfum á þetta með hvernig á að fæða heiminn 2050 og sjáum okkar hlutverk þar, og í framtíðarsýn okkar þá segjum við að við ætlum að umbreyta fæðuframleiðslu í heiminum, taka þátt í því. Og þarna það er alveg ljóst að ef við horfum á stöðuna í dag að þessu markmiðum verður aldrei náð nema með samvinnu hins opinbera og fyrirtækja og bara samfélagsins alls einstaklinga, og það er líka alveg ljóst að þessu verður aldrei náð nema með tækni og nýsköpun og kannski breyttum neyslumynstrum. En það er þessi samvinna sem ég held að við eigum eftir að sjá svo miklu meira á mörgum sviðum. Samvinna milli ólíkra fyrirtækja, samvinna milli samkeppnisaðila sem að taka sig saman að leysa eitthvað ákveðið vandamál, samvinna milli fyrirtækja og birgja, fyrirtækja og viðskiptavina og svo þessara mismunandi aðila í samfélaginu. Já. Við erum komin að tímamörkum. Mér langar til að ljúka þessu, kannski fara svolítið tilbaka þar sem við byrjuðum. Og sem tengi kannski líka svolítið við þetta sem þú sagðir, Hörður, þetta að svona success stories. Success stories framtíðarinnar, það eru oft á tíðum örsmá fyrirtæki sem við höfum ekki hugmyndum í dag. Og þessi litlu fyrirtæki sem að hafa kannski mesta þörfina fyrir nákvæmlega samvinnu við háskóla, fjármagna doktorsnámi og svo framvegis, hafa enga fjárhagslega byrði til þess. Ég vorkenni ekki neitt, Össur eða Marel eða Icelandair að borga undir 2, 3, 4, 5 doktorsnema, en það er þessi litlu fyrirtæki sem ég hef áhyggjur af, sem að verða fyrirtæki sem börnin okkar starfi í framtíðinni. Hvernig getum við hjálpa þessum fyrirtækjum að komast í kynni við doktorsnema og fjármagna doktorsverkefni? Já, ég held að þetta sé feikilega mikilvægt verkefni sem er óleyst, og ég held að þetta bæði að vera þannig að þeirra góð doktorsverkefni þau geta leitt til fyrirtækja sem byrjunin í doktorsverkefni, og eins og segir að svona sprotafyrirtæki sem að þróunast í og jafnvel ekki með neina tekjur eða mjög litla tekjur, hvernig geta þau haldið áfram að þróa sig, og ég held að þarna þurfum við að finna leiðir bara í fjármögnunarkerfinu til þess að styðja við svona verkefni. Það þarf að vera þannig að það séu þá aðilar sem eru tilbúinir að koma með hlutafé mjög snemma inn í þetta. Það er þó nokkuð í rannsóknum í tæknisjóð og svoleiðis, og svo er þó nokkuð þegar fyrirtækin eru komin með vöru, en þarna þetta millibilsástand sem er afar mikilvægt og afar skemmtilegt, að þar þurfum við að finna leiðir hvernig við fjármögnum þetta, bæði þá með styrkjum, en síðan þarf að koma einhvers konar eigið eða einhvers ígildi þess, að því að sjóðunni geta aldrei styrkt þetta 100%. Og það er svona verkefni, held ég, stjórnvalda og samfélagsins að finna hvernig við gerum það. Að því að mörg þeirra verkefna sem að tækifærin í framtíðinni, það engin fyrirtæki í Íslandi af þessu sviði. Og þá, alveg eins og það var þegar Marel var stofnað, þegar Össur var stofnað, þá var ekkert, og ég man þegar við vorum að fara á stað, að það var fullt af fólki sem sagði bara hvað ósköpum ætlaði að fara að gera. Það ekkert markaðar fyrir ykkur, hvað ætlaði að gera 20 manns þarna.
Það ekki hægt að reka fyrirtæki bara í svona einhverju þjónustu. Þannig að menn sjá ekki möguleikana, þannig að ég held að það mjög mikilvægt að finna og þegar Marel fer á stað þá var gerða breytingar eins og með tæknistjóðin, það sem að gerði Marel mögulegt, það var sambandið sáluga sem að var þetta fyrirtæki sem að ákvað bara, svona held ég bara að segja samfélagslegri ábyrgð, ég held að menn hafa ekkert haft trú á þessu. Það er meira svona samfélagsábyrgð, maður eigum ekki að gera eitthvað gott fyrir samfélagið og settu peningi í þetta og gera það verkum að Marel er stærri heldur sambandið var nokkuð tíman og verðmætara. Þannig að það þarf að finna þessa leið fyrir þessa óþekktusbrota að við viljum ekki að þessir einstaklingar, þetta eru einstaklingar, við viljum ekki að þetta fólk fari út. Við viljum halda þessu fólki á Íslandi til þess að skapa fyrirtæki á Íslandi. Það skiptir máli hvar fyrirtæki starfsið frá okkur. Já, nákvæmlega. Þetta voru fín lokaorð í þessari pallborðsumræðu. Ég þakka ykkur kærlega fyrir. Eigum ekki gefa þeim gott klapp. Samvinna, samfélags og stjórnmálamanna, ég held að það sé svona kannski niðurstaðan og þá held ég við séum bara í góðum málum út af hér erum við öll saman komin. En síðast en ekki síst vil ég kynna til leiks hana Lilju Dögg Alfreðsdóttur, mennta- og menningarmálaráðherra, sem kom með svo ferskur andblær inn í stjórnmálin fyrir stuttu síðan. Hún er sprenglærð í stjórnmálasögu, stjórnmálafræði, þjóðhagfræði, heimspeki og alþjóðahagfræði frá Íslandi, Seúl og Bandaríkjunum. Og það verður verulega spennandi að heyra hvað Lilja velur sem loka innlegg dagsins. Gjör svo vel, Lilja. Forseti Íslands, rektor Háskóla Íslands og góði gestir. Ég byrja á því að þakka rektor Háskóla Íslands fyrir boðið og jafnframt þakka skólanum fyrir þessa spennandi og áhugaverðu ráðstefnu og hún á svo mikið við akkúrat þessa dagana. Menntamál og mikilvægi menntunar hafa verið mikið til umræðu þessa dagana og ég vil meina að það sé eiga sér stað ákveðin svona vitundarvakning þar sem þjóðin og öll umræðin er farin að snúast það hversu mikilvæg menntun er. Hún er ekki bara mikilvæg á háskólastiginu, heldur öll samfellan í menntun, leikskólastigið, grunnskólastigið, framhaldsskólastigið og háskólastigið. Og ég held að ef við tökum höndum saman sem samfélag og þjóð, þá munum við ná mun betri árangri en við höfum kannski séð alveg svona á síðustu árum. Það er alveg ljóst að háskólastigið, það hefur verið að gera ansi gott mót í alþjóðlegum samanburði og ég get sagt okkur að ég heimsótti Háskóli Íslands núna í vikunni og kynnti mér það öfluga starf sem fer fram innan skólans og það er alveg ljóst að mikla framfarir hafa verið að eiga sér stað og ber háskólasvæðið þess glögglega merki, bæði í aðbúnaði og við sjáum það líka í alþjóðlegum samanburði. Og það er auðvitað stórmerkilegur árangur að Háskóli Íslands er komin í topp 2%. Ég held að við höfum ekki kannski verið alveg nógu dugleg að benda á þá staðreynd. Ég hef þá sýn að við munum líka ná þessum árangri á öðrum skólastigum og óska eftir liðsinni allra sem eru hér inni að svo megi verða, því að það er alveg ljóst að ef grunnurinn er ekki sterkur og góður, þá munum við ekki ná þeim árangri sem við viljum í menntamálum þjóðarinnar. Og það er ekki bara Háskóli Íslands sem hefur verið að standa sig vel í rannsóknarstarfi, það eru fleiri háskólar og það hefur verið gríðarleg gróska og vöxtur á háskólastiginu. Og hugsið ykkur það á fyrsta starfsári Háskóla Íslands, þá vorum 45 nemendur og í dag eru þeir 13.000 og þetta er búið að gerast á heilli öld. Og ég vil líka meina það að þeir sem voru að leggja grunninn að menntun þjóðarinnar í byrjun síðustu aldar, að þetta hefur verið mjög framsýnt fólk. Fræðslulögin koma 1907, kennaranámi 1908 og háskólinn 1911 og allt lagði þetta auðvitað grunninn að hagsæld þjóðarinnar og það eru mjög fáar aðrar þjóðir sem hafa náð jafnmiklum árangri varðar vöxt þjóðatekna á mann á jafn stuttum tíma.
Ég held að það sé helst Suður Kórea sem hefur tekist þetta á skömmum tíma. En þetta gerist auðvitað vegna þess að grunnurinn sterkur og grunnurinn góður. Aðeins að starfsemi háskólans. Það alveg ljóst að kennsla og rannsóknir eru megin hlutverk háskólans og það alveg ljóst að hvorugt getur verið án hins. Niðurstöður rannsókna uppistaðan í kennsluefni og kennsla mótar rannsakendur framtíðarinnar. Þannig eru háskólar vettvangur þekkingasköpunar, miðlunar hennar og nýtingar. Háskólasamfélagið því sannkallað þekkingarsamfélag í sjálfu sér. En við megum heldur ekki missa sjónar á því að háskólar líka hluti af stærra samhengi sem samfélagið okkar allra. Háskólar gegna lykilhlutverki þegar kemur að fræðslu almennings, menntun sérfræðinga fyrir atvinnulífið, innleiðing hagnýtra lausna á hvers kyns áskorunum og síðast en ekki síst eru vísindarannsóknir grundvöllur nýsköpunar. Og ég tel að háskólastigið okkar á Íslandi hafi sinnt þessu hlutverki sérstaklega vel, jafnvel undir mjög erfiðum aðstæðum. Góðu gestir, doktorsnámið mikilvægur þáttur í starfsemi háskóla. Doktorsnemar hljóta ómetanlega þjálfun í vísindalegum vinnubrögðum á námstíma sínum og það alveg ljóst að doktorsnámið gagnast ekki bara nemendanum sjálfum og mér fannst mjög gott þegar forsetinn var að lýsa öllu stressinu sem tengist háskóla doktorsnáminu. Þetta stress var nú bara líka hjá mér á meistarastiginu en það kannski aukaðatriði. En það nú bara þannig þegar ég var að læra, ég passaði mig að búa heima hjá mér eins lengi og ég mögulega gat og móðir mín var svo fegin þegar háskólanámið var búið því hún sagði veistu að lilla stundum fannst mér þá mætti hreinlega ekki anda í húsinu af því að þú þurftir einbeita þér svo mikið. Og ég lofa ykkur, ég aðeins skárri sem ráðherra. Ég veit nú ekki hvað ráðuneyti segir samt í það en það aukaðatriði. Þetta gantast hérna en það sem ég vildi sagt hafa að það eru þær framfarir sem við höfum náð á því þegar ég var að klára háskólan stuttu fyrir árið 2000 þá var mjög lítið doktorsnám í boði og framvinda þess og ábatinn af því þetta gríðarlegur. Sumir hafa verið að velta því fyrir sig hvort við ættum að frekar að fjölga eða auka breytina varðandi masterstigið en mér hefur fundist að háskólastigið hafa tekist að fara báða þessar leiðir og það hefur gengið mjög vel. En auðvitað sjáum við að það eru færri sem fara í framhaldsnám erlendis og það þarf að skoða svolítið samspil þetta því að mér finnst líka mjög mikilvægt og sá mikli styrkleiki sem við höfum haft hér á Íslandi að það eru mjög margir sem sækja nám erlendis og þannig að við þurfum að passa upp á að sú framvinda verði áfram mjög góð. En það alveg ljóst ágætu gestir að við viljum skapa þekkingarsamfélag þar sem rannsóknir á háskólastigi skila sér út í samfélagi, þjóðinni til heilla með betri menntun, betri heilsu, öflugara hagkerfi en með sjálfbærni að leiðarljósi og mér fannst mjög fínt hvernig í raun og veru allt alþjóðasamfélagið og það skuldbindingar sem við Íslendingar höfum tekið að okkur, hvernig við erum að taka þetta að okkur að hugsa sjálfbærnina út frá þessum 17 markmiðum Sameinuðu þjóðanna og það mér finnst það mjög gott hvernig atvinnulífið, menntakerfið og allir eru að taka þátt í þessu því að það alveg ljóst eins og kemur fram að það eru áskoranir sem við stöndum frammi fyrir, þær eru mjög stórar og ef það ekki svona samtakamátturinn sem kemur að þessu þá verður erfiðara að fást við þær. Mér finnst líka mjög mikilvægt að við séum þannig samfélag að það séu fleiri sem það laði að erlenda og innlenda hæfa sérfræðinga inn í hagkerfi okkar. Það verða að vera þannig tækifæri að menntunin nýtist hér og þess vegna finnst mér líka mjög mikilvægt að við náum að samþætta menntastefnu og efnahagsstefnu. Og við sjáum að þau ríki sem hafa gert þetta í ríkum mæli og gert það með skipulegum hætti, auðvitað munum við virða allt sem heitir akademískt frelsi, en það eðlilegt að setja sér ákveðin markmið hvað varðar rannsóknir og þróun og það höfum við verið að gera. Við þurfum að vísu að standa okkur betur ef við viljum ná meiri árangri, en við erum að sjá ansi góðan vísi að því hvert við viljum fara og hvernig við ætlum að gera það. Þessi hugmyndafræði, hún mun skila okkur fjölbreyttari störfum sem verða byggð á óþrjótandi auðlind, en það hugvitið. Og það alveg ljóst ef við ætlum að
minnka áhættuna í hagkerfinu okkar, þá þurfum við að horfa í ríkari mæli til þessara fjórðu stoðar sem byggð á hugverkinu. Og það besta vörn okkar og líklegast til þess að við náum að minnka sveiflunar í hagkerfinu. Og líka sjálfsögðu að við ætlum að gera okkur gildandi á næstu árum. Ágætu gestir, að lokum vil ég segja að ég tek heils hugar undir orð rektors Háskóla Íslands þegar hann segir að þekkingin gjaldmiðillinn, en það alveg ljóst að rannsóknir og þróun undirstaða allrar þekkingar og framfara í landinu. Takk fyrir. Jæja, góðu gestir, það komið að leiðarlokum hérna í dag. Mig langar til að þakka öllum þeim sem stóðu að þessari ráðstefnu, Háskóla Íslands, bakhjarlar, starfsfólk Háskóla Íslands, allir þeir sem voru með framsögu og innlegg hérna í dag og ég vona að þið hin hafi haft gagn og gaman að þeirri umræðu sem hér var. Þakka fyrir í dag, eigið góðan dag.